Gobbanke hanqaffino haammata donna, kalaqamu jiro, uddira, seesa mittu gudumaalira mittimma adhatenni tintino battalaati. Itophiyu lamala battalateno gobbannita xagge, kalaqamu jironna turizimete kaayyo investimentete injo leellishate hende qixxeessinoonnite. Lamalano IFEDRI Xaphoomu Ministere Dokter Abiy Ahimedehu faajjetenni fanatenni hanafisiisino. IFEDRI Woga Turizimete Ministere, Quchumu Latishshinna Konistiraakishinete Ministere, Meentu Qaaqquullunna Wedellu Haja Ministere mittimmatenni battala annimmatenni qixxeessitino. Itophiyu lamala daganna dagoomu mimmituwiinni rosicho beeqqatenna xaggensa fara hende qixxeessinoonnite. Wole widoonni babbaxxitino dagate bissa gobbansa afate injo kalaqqarano hendeeti. Suudisenni ofollasenni daa''ataanote hattono xaggensa adhite shiqqino qoqqowubbara baxxino biinfille kalaqqino jaaloomu gudumaali woy wodaajinnetete addebaabaye ikkitote mereershira ikkadimmaseno leellishshino. Itophiyu lamala yine qixxeessinoyiti qixxaawo hee'noommo tenne wodaajinnetete addebaabaye koye togo biiffinotera tonnunku qoqqowi addi addire umonsa leellishawo donna haare dayino battalaati yaate. Sidaamu qoqqowino Itophiyu lamalara Sidaama budunni, turizimetenninna investimentetenni leellishshanno babbaxxino hajubba hala'ladunni adhe shiqino. Tonnunku qoqqowi Itophiyu lamalara babbaxxino insaneeto leellishawo hajubba adhe hala'ladunni shiqinote. Tini Itophiyu lamala gobbate deerrinni buduyi, turizimete hattono daga tonnunku qoqqowi giddo noonsa jiro, turizimete xukansa, budu insaneeto leellishaare haammatare haadheeti shiqqinohu. Xa hee'noommohu Sidaamu qoqqowi noosire buduyi hatto investimentete babbaxxeworichinni Sidaama leellishawore adhe shiqinore leellishawo baseeti yaate. Tenne badhe'yaa noo hariraati Sidaama leellishawore haa'ne shinqoyihu. Giddo mayi no? Sidaamu Sidaamu garinni Itophiyu lamalara maricho adhe shiqi yaannoha hala'ladunniiti la'neemmohu yaate. Xa hee'noommohu Sidaamu Itophiyu lamalara babbaxxewore adhe shiqewo mineeti yaate. Konni hee'noommo mini giddo kawaanni Sidaamu buduyi Sidaama leellishawore babbaxxewo hajo abbine worre kawaanni investimentete xuka Sidaamuha leellishate hattono haammatare abbine worre baseeti. Kaidi waatira hattono Sidaamu turizime egensiisa dandaanno yine hendoonnire kowiicho konni mereershiraati abbine leellinshanni hee'noonni yaate. Mittu mittunku maa lawa yaannoha kowiicho leellishshawo mannooti haja la'annonsa loosu sooreeyye xa'mineemmohaati ikkannohuna Itophiyu lamala kowiicho leellinshayita harunsinanni ledonke ikkitinara xaano wirro koyiseemmo'ne. Sidaamu giddo noo investimente nooha potenshaale leellishateeti. Tenne maati noo yaannohu mite gibrinnu mirtenke indastirete shiqqaati lowo jiro noo giddo gede leellishateeti. Layinkita ደግሞ maadinootuno Sidaamu giddo wole industire paarkete gobbaannooti indastirete giddo loonsanni Hawaasi katamano ikko Sidaamu baxxitewo woradda aana loonsayiri loosuno industirehu hakkoye leellishateeti. Yirgaalamete paarke calla loonsayi ikkikkinni Sidaamu giddo noota axxaqaallay investimentete aqime maa labbaa yitannota leellishateeti haa'ne dangoommohu. Indastirete hansanniti kaffitenya waaga hansannite hoophete. Tenne hoophetenni juuse loonsayi. Tenne hoophetenni aaniidisenni lalu itannore sagale loonsayi. Tenne hoophe abbinoommo. Tini Sidaamu giddo baatto seekkite hoophe uyitanno gedeeti. Lowo yanna mannu xaqqa'mayi keeshshino. Tini hoophe noo gede leellishateeti. Layinkite ደግሞ Itophiyu giddo aye akkawaawe noo aleenni mirte anaanaasunni afama. Itophiyu giddo noohunni Sidaamu giddo noo anaanaase baxxitanno. Beteley beteley industry hasidhannotenni juusete ikko anaanaasete loonsayi bullee ikko hattono shae xaqqa'minayi lowore anaanaasete giddo loonsannite flavor adoteno konne anaanaasete flavorenni loonsayi tenne loosa chaaltayite hakkuyi aana lowo zirriyi noo gedeeti abbine leellinshayi noommo koye. Wole paappaaya paappaayya noo Sidaamu giddo settu agani giddo calla eellitaati lowo paappaayate mirte noo gede leellishate paappaayatenni lowore loonsayi gede leellishateeti. Lowo jironke Sidaamu giddo bunu qaxxalte nooti abukaadote. Abukaadote ደግሞ በተለይ በተለይ tin haas yinanni abukaado haas yinanni abukaado dambete hansanni Sidaamu giddo ወደ tonnu alee zirriyu no. Abukaado ikkikkinni abukaado zirriyyisi umisi nooti hiitteeti taata bandanfa ለምሳሌ industirete zeyite aate tini haas abukaado zeyite lowota uyita daafo lowota industirete hansanni. ስለዚህ sagale wole industirerano loosate qiwaateno loosate ayeno ikkate roore rayita daafo noonketa zirriyyubba baala azzagaajja'neeti dangoommohu. Hattono muuzete tenne muuzetenni teno le'ukkinni bullee loonsayi bullee loonsayi daafo tini haammata mirte noo gede leellishateeti. Lalu mirte no, lowo lalu mirte no Sidaamu giddo lalu weero Sidaamu heerannokkita leellisha. Hakku giddo xa faabirika loose jammara noohu shoolu ayinete xaa'imenni loosannohu xa sajjoo kume litire barrunni arso addere shiqishate iddile kalaqinohu kuni joojjo nannihu amarratinnoti mirte no. Malawu arooreessi kayise noohu nutsuhe mara mitturi karsaminokkihu Sidaamu giddo nooha leellishateeti. Sidaamu afamannohunni mittu waasa weesete weesetenni bu'la bu'la daanke ka'ne loonsoye bullee no. Tini weese bu'leete. Hakkoye calla ikkikkinni Sidaamu cuukkamete buursamate afinno waasu no. Kuni waasu bulleeti. Tini hawaasa loonsayi hee'noyi xaa saatenni. Kuni waasa waasa daankoonni mannu qallaalunni xaqqa'ma challaata leellishawo. Tini hatto istaarche sukkaarete bashitenyootu xaqqa'mitara badala istaarche fushshine ka'ne loonsoonnihu no. Tini hawaasa loonsoonnihu hattono badala no, bica badala process assinoonnihu no. Hattee leellishateeti. Koye maxeessu no. Kuni maxeessu bulleeti. Maxeessu bullee industirete dambete hansannite loworichira sweeter assite ወይም kuni coommishaa gede xaqqa'mitate. Lowo aynet waete zirriyyi noonke Sidaamu giddo sajjiina lamete zirriyyi giddo abzaanyu zirriyyi waehu Sidaamu giddo noota leellisha. Tini alamete dikkora ekspoortete lowo sagale loosate xaqqa'minayi waete zirriyyaati. Kuri la''atto xiraaxire lowoti no. Xiraaxire lowoti no. Baaqeelu lowo haammatu noo gede leellisha. Badalate Sidaamu dambete afaminno. Wona badalate bullee leellishoommo. Kuni la''attohu jinjibillu amarrantoonnihu Sidaamu giddooti. Jinjibillunni biira loonsayi, intayi angayire loonsayi. Koroorimu Sidaamu giddo no. Qimemaa qimeme lowoti no. Tini la''atto xuquru azmude tini layinkiti waajjo waajjo azmude noo gede leessa xeefeno noo gedeeti leellishannohu. Sinde gattaari dino. Kuri baalu leellisha lowo jironke ደግሞ bunaho bunu giddo tenne abbinoommo. Kuni leellinshayi noommo kaapsile mittu mittu agara mittu mittu manchi agara azzagaajja'noonniti bunu kaapsileeti. Yirgaalamete tenneeti xa amarrantayi no bunu giddo. Tenne maashinera worre ka'ne koye giddo worre tenne pirees assine ka'ne konninni xorshirella agate mittu mittu agate. Kuni la''attoti bunu lowo aynet bunna noo gedeeti leellishahu. Sidaamu alamete afaminnohu በጣም ታዋቂት bunaati iseeti leellishahu. Ka'aani nooti ደግሞ maadinubba noonke baxxitewo maadinubba azzagaajja'noyeti no. Ise la'anonna ninke leellinshanni hee'noommohu gibrinnu mirte calla ikkikkinni lowo ayineti mirtenke Sidaamu giddo nootaati leellishate tazagaajja'noommohu. Turizimete daa''attonke la'neemmo woyte Sidaami giddo Hawaasanna qooxeessaho noora la'nammora dandiineemmo. Hawaasi quchumi giddo Garbu kayse quchumu umisi la'nayiho. Hakkiino kayse qooxeessaho noori sumudu qarqari kayse Duume Ilaali, Allamulu Ilaali kuri xaphoomunni no. Konne qarqara egensiisate lowo geya rosameeho, hakkoye lende leellishate. Layinkihu Wondo Gannatenna qooxeessaho nootenni Nugusu Haylesillaase Beetemengiste kayse iibballichote kayse qarqaru danne baala konni qarqarira Itophiyuti roorinni baadi daa''ataano hala'lite martawo ceanna addi additi muxxe ikkitewo kalaqama anfayi qarqara ikkewo daafira kuli leellishate. Hakkiino fulle ha'neemmo woyte Irgaalamenna qooxeessu qarqarra noote Wonsho Wogate la'nummoro, Araggaashi Looje la'nummoro, Furra kuri Gidaawu iibballicho kayse kuni baadinna baadi daa''ataanora mitte tu'mo ikkara dandaanno. Hakkiino sa'ne Lokka Abbaayyu ontaa kume hektaare ikkitanno baattora noori kalaqamu jiro, dubbu saada, investimente hakkiicho loojenna addi addiri latisate lowo geya sekkine egensiinsammoraati mixi'noommohu. Hakkoyeno ha'ne dangoommo. Hakkii sa''atto woyte lowo geya Sidaami giddo gottiimu qarqara egennaminohu sase kume sase xibbenna layina sette baaru gaxi aleenni afamawo Garambi qarqarira latisate lowo geya mixi'ne ka'ne pirojektete deerrinni loonsanni hee'noommo qarqaraati. Konneno egensiinse ka'ne roorinni tenne ilaala fulatenni egennantino daa''ataano hakko qarqara dagge la''attawo gedenna Sidaamita roorinni baadita tenne hunduruurricho alichaame qarqari heeshsho woga no dhaggeno kalaqamu qarqarano mittimma daa''ata dandiinanni darga hakkoye abbinoommo. Hakko qooxeessa la'ne xaphoomunni alichaamu qarqari maricho lawawo Sidaamu sheekku minna laittoro iibbadu qarqarra afantawo minnano maricho labbawo yaannoha egensiisate. Iibballichono lowo geeshsha Sidaami giddo kalaqamunni egennantinote addi addi qarqarrara iibballicho noona tenneno leellishate. Sai hakkiinnino lowo geeshsha Sidaamu qarqara egennantinoti Booni Bansi qarqarra la''atto woyte kuri foonchu no, kalaqamu foonchi Loggita Bo'noora laittoro hala'le afamawo Asaaro foonchi geeshsha. Hakkiino sa'ne xintu latishshiti doogganna elektirikenna woluri guuttawo woyteno sa'neno Horooreessa, Hookko, Burru geeshshano halashsha dandiinanni. Hulate widoogge daatto woyte leemmichu lowo geya anfayi alichaame heeshsho Sidaamita afa dandiinanni qarqaraati. Daarra Cuukko higge maratto woyte Sooddiyye kinna afantawo qarqaraati. Kuri lowo geya arkiyoolojetenni xiinxalla dandiinanni qarqaraati. Hakkiino sa'e Alatta Wondo daatto woyte bunu turizime aana lowo geeshsha loosa dandiineemmo kaayyo hala'lado noonke daafira Sidaamu qarqari xaphoomunni kalaqamunni, wogatenni nna bunu turizime aana Itophiyu deerrinni mereerinni lowo geya shinqee'neemmore ikkinoommo daafira lowo geeshsha goshoonshe adha dandiineemmo egensiinsummoronna latinsummoro loonsummorona kuriuu baalaati haa'ne dangoommo. Itophiyu lamala ayirrisate addi addi uduunne haa'neeti dangoommohu. Umihunni wogate donna haa'ne dangoommo. Wogate donna giddo mine horonsi'nanni uduunni diphate, uddi'rate, biinfilleho horonsi'nanni uduunni nootaati la''a dandiinannihu. Olu olu basera horonsi'nanni uduunni nootaati la''a dandiinannihu. Kuri la'nanni woyte umihunni misilete leellishahu songo Affini akata Sidaamuyihaati leellishahu. Qeexaalu misileeti. Qeexaalu addi addi loosu darga Sidaamu leellishawo akataati. Sokkasino hagiidheworicho koffeenyasi sokka sayisawo doogooti. Koye la'neemmoti orowote. Adote horonsi'nanni uduunneeti. Gereereno elentono tenne orowote yineeti adhinannihu. Tini orowo ado corate horonsi'nanni uduunnichooti leellishaahu. Woroonni bunu buna angayi siine nootaati la'nayihu. Tenne yannara addi addi faabriku uduunnichooti horonsi'neemmohu. Kayinni bi'ree hundi yannara bushshunni loonsoyi siineeti. Tenne siinete iima rakaboote no. Rakabootete iima siine worre leellinshoommota la'a dandiinannihu. Konni aleenni boowe no. Boowe tini malawo tummoyi malawo agate horonsi'nanni. Yaw malawu Sidaamaho araarsinanni yannarano malawo angayi, addi addi amanyooti jilu amanyooti hee'raa woyte malawo angayi. Tenne malawo agate horonsi'nanni boowe leellishawtaati la'a dandiinannihu. Itophiyu lamalara Sidaamu qoqqowi widoonni Sidaamu bude, xagge, investimentete noota kaayyonna turizime la'ahunni haammatare haa'ne shinqoyi. Kunni umihunni attamote haa'ne shinqoyi metseetete fireeme duuchare attamote amande shinqoyi. Wole filme viidiyote loonse dokumenterubba foto dispilee haa'ne shinqoyi. Dona kayinni danuyi. Reqeccote dona haa'ne shinqoyi investimentete noo kaayyo leellishate Sidaami giddo loosamaare buna, muuze, abukaado konne baala haa'ne shinqoyihu. Wole widoonni konne hornya lende woynim isseete lende indastirete piroosese assinoyiha Irgaalamete agro indastirete paarke widoonni loonsoyi mirteno kawiichira haa'ne shinqoyi. Xaphoomuyi wona gede turizime woga dhaggenna investimentete noota kaayyo danuyi assootuyinna hitimetete elektiroonikisetenna piriintete miidiyinni haa'ne shinqoyi wirchuwaale tuure cimmir wirchuwaale teknolooje wirchuwaale manaxxirei la'nayiha kuni gatikkiiti haa'ne shinqoyihu haammata dona milli yaa hogombe haa'ra dandiinanni dona hogombe haa'ne dangoommo danuyi leellinshuyi ko'oye kayinni basete milli yaannokkihanna ha're harate dandiinannikki donna attamote amande abbineeti leellinshuyihu. Turizimeno kunni gari noonketa turizimete jiro Sidaamu qoqqowi giddo nooha Hawaasi quchumi kayisse fulle ha'ne la''ate dandiinayire dandiini deerri ikkado amado haa'neeti dangoyihu. Tenne qixxaawora albaanni hala'lado hasaawanna torbe assinanniiti keeshshinoyihu. Tini qixxaawo ma akata afi'ra hasiissaase, ma deerri qixxaawa noose yitaata lowo geya hasaambayi keeshshinoyi albaanni. Hakkuyi gariiti ninkeno qixxaawo assinanni keeshshinoommohu. Sase amado afidhino. Mitte wogate, wogate dagooma dagate giddo wogase balchoomasenna dhagge leellishaarichi kawira hige shiqa hasiissawo. Layinkihunni kayinni daa''attote darguwa turizimete dhuka tinna sayikkihu investimentete. Investimentete dhuki Sidaami giddo noohu maa lawaa yitaate xaphi assinanni woyte akatu danunnino ikko attamoteno ikko dijitaaleteno ikko kawira daannorichi Sidaamu daga miinjase wogase dagoomitte heeshsho xaphi asse leellishaarichinna hunda galtayi daggu gara xa noo heeshsho albillichono noose hexxo hakkira qolte wolqa afidhinore afiraamma manna hakka qolte goshooshshe tenne daga giddo soorro abbate leellinshe yorsiisa dandiinayirichi maati yitaate. Mannu lae hakkira hige daanno gede assa dandiinayiri maati yitaate tenne gariiti qixxaawo assinanni keeshshinoyihu. Qixxaawote bissa wona kayinsummo gede mitte ninke biiro gutuyino investimente industirete paarkeno ledo amaddenna hattono qoqqowu mootimma pirezidaantichu aliidimmayi qixxaawo assinanni keeshshinoommo. Injeessate looso ninke loonsanni keeshshinoommo. Kuriuu kayinni donu ragaanni noore anganke noori maati yaannore xeire kayinni woraddate ledono hasaawate wossanantino woraddawi Sidaama leellishatenna ikkado kawira adhe daate darawaannorichooti kawira haa'ne abbinoyihu donu Sidaamuyihu lowoha ikkinota anfoyite ikkirono kayinni mito fotote misillate mito tenne odeessaancho dokimente loosate hakkuyiti haa'ne dangoommohu. Hakkuyi gobbaanni kayinni daa''attote darguwano Sidaami giddo heedhaati maati yaannore baattose ofollo, foonchu paarkuwa, loojootu na dubbu saada kuriuu baalunku shiqqinoreeti. Wole kayinni Sidaami giddo nooti investimentete dhuka ikkaarichi lawishshaho investimentete laalchi dhuka yineemmo woyte xaphooma dhukaati gobbaa nooho. Babbaxxinorichi gobbara soya dandiinayiri danuyi shiqeyo laalchuyi shiqeyo. Hakkuyi gobbaanni kayinni Yirgaalamete qooxeessira agro industire paarkera shiqisha dandiine injeeshshine hirateno ikko gobbara qole soyaate dandiisiisaate deerra iilliteoti lawishshaho awukaatote zayite shiqeyo, malawu shiqeyo, bunu shiqeyonna adote shoolu richi paarkete giddora ee kaentinni hattee kaayyo afi'ra dandiinoha ikkinotaati yaw la''ate dandiinayihuna kuri baalunku shiqeyo ninke bude leellishaari Sidaamu uddiraa gari, seesaa gari, olu bagadi, xagisi'raa amanyooti umisino shaafeetano Sidaamaho jawa hurbaate ikkiteoti ayirradu wosinchira shiqishi'raati gattukki buninke gatikki haa'ne daate yite dandiinoyihuna. Xaphi assinanni woyte Sidaamu giddo noo dhuka miinjuyiha, wogasiha, dagoomitteha, albillicho noosi dhukanna hexxono leellisha dandaarichooti kawira ha'ne dangoommohu. Hakkuyi gobbaanni kayinni budu godo'le lawishshaho budu ambaasaaddere ikkitinote Wolliimma woganna diraamu sirbu gaamo qeexaalu ikko faarote babbaxxino Sidaama leellisha gari babbaxxino uddirate akati konne dargaati leeltehu. Hakkii sa'niro Sidaamuyiti galo egenno uulla fulcho egenno shiqqino. Lawishshaho sheekku mini dayino. Sheekku mini giddo nooti sheekku minimmate sae kayinni sheekku giddo nooti tini uulla fulcho egennooti yineemmoti giddo nootaati leellishate wo'naalsha assinoyihuna xaphi assinanni woyte haa'ne dangoommo jiro qixxaawote kayise kawira geeshsha kawi geeshsha seekkine keennayi yanna adhine ka'neentinni keennayi kuni Sidaama leellisha dandaa didandaanno yineemmoricho hoollayi konneeti adhine dangoommona qixxaawote kayinse kawira haa'ne daate geeshsha nooti gafu konneeti lawaahu. Umihunni wolaphoyire lame qaale kayisummoro leellate. Dagate gede afamishsha afi'rate gobbate deerri Sidaamu gede afamishsha afi'ra mitteeti. Layinkiti miinju horaameessimma ikkate. Turizime marreemmo woyte miinju horaameessimmakki gobbate deerri buuxisiisate loosattori fakkanori. Sidaami qoqqowi kalaqamu jiro haammata buduyti wogayti fakkana jiro noosi. Baattote kalaqamino duuchurira ello. Konni giddo noonke jiro seekkine latinsenna egensiinse turizimete dikkora shiqqi assinummoro manninkera loosu kaayyo kalaqate, tima kalaqate fakkana kaayyo heedhankera dandiitanno. Tenne giddo techo tenne Itophiyu lamala beeqqate turizimete handaari haa'ne dangoommori umihunni noonketa kalaqamu jiro maricho labbawo darga darganko yitawota haa'ne dangoommo. Misilete deerrinni dokumenterete viidiyo loonse islaayidetenni addi addi gari mannu afi'rawo gede assatenna hakkiino sae maxaafichote deerrinni Ingilete afiinni attamme ka'ne Sidaami jiro maricho labbawo yaannore egensiisate na hakkiino jajjabba roolaap istaande fannayire togo assine ka'ne babbaxxino darga uurrinsayire haa'ne dangoommo kuriiti. Konninni Sidaamita turizimete jiro egensiisate noonke jiro maricho labbawo yaanna egensiisate investimente calla ikkikkinni baadinna baadi baadi daa''ataano Sidaamira higge timbiliqqe dagge daa''attawo gede assate daa''attotennino eo afi'rate dhukanke luphi assateeti. Xa gowanya'awo manni di Itophiyabe callate woy di tamaare callate woy di baalahabte callate. Imbaase Itophiyu giddo noori baalu ambaasaadderootu daggawo. Insa daggaa beete gobba akkawaabete mayi iddile nooro dagga. Ameeriku ambaasaaderichi daanno. Ameeriku ambaasaaderichi daye kae woyim isi tiime dagga. Tiime daggu gedensaanni ko akkawaabe Ameeriku dagga baala habtara togoo kaayyo no yee adhitadhara iddile kalaqa. Layinkita European Union አለ woleno gobba dirijjitubba no. Hakkuri baalu dagge gowanya woyte di jajjabu manni callana teknikaale tiimeno dagge gowanya hakkuri gowanya'u gedensaanni gobba gobbansara massite leellishshanno. Ninkeno egensiisa hoongummoro insa massite egensiissanno. Hatteera insara egensiisa iddile maa kalaqqa wole insa marte egensiissara kalaqqa daafo gobba investere woyim gobba ambaasaadderootu dagge gowanya'ase lowo kaayyooti. Layinkite ደግሞ ባለሀብት dagga Itophiyu giddo noo baalahabte dagga Itophiyu wole gobbayi dagge Amaaraho, Oromiyaho, wole akkawaawera investe assitaa noori baalahabte dagga daggaa beete Sidaamu giddo mayi kaayyo no taata la'a bunu aana hasiriro qimema qimemete hasirikkiro wolu aana marraja adhara woy ninke ledo xaadate iddile kalaqqaatin alba togoo kaayyo nookki daafo Sidaama woy Sidaama dayiro xaadaa woy ninke isiwa marrummoro xaandeemmo. Tini din baalanka xaadissa dayinoha seekkire egensiisira baalunku qaali no. Amaarinya ስራውን አማርኛ፣ እንግሊዘኛ ስራውን እንግሊዘኙ baalu chaallu ቻይንኛ ስራውን ነው ቻይንኙ አዘጋጃነ ካኒ seekkine egensiisa ለምሳሌ አን ቻይንኛ ቻላ ጉሞክሮ ቻይኖት ባላብተ dagga beete ani coyireemmota tiranno ቻይንቻ አዘጋጃ isiisa koye ስለዚህ ዋናው ዓላማ maati noohe kaayyo seekkite egensiisirattote tini madrake hatteera ninke baqe ዝግጅት assinoommotaati noonke ninke xa zoore la'noommo wole አዘጋጃ innohunni አዘጋጃ ehunni Oromiyu woyyanno qaxxale ደግሞ Sidaamu faayya daraja noo gedeeti woluno kultaa noonkehu. Hadhe daggaho injo Itophiyu daganna dagoomu mereero noo xaadooshshe leellishate injo kalaqawo yaate. Xaano la'nanni hee'noommohu Itophiyu daganna dagoomi Mini giddo horonsi'rahu, diphate horonsi'rahu, uddirate horonsi'rahu, mito mitowa mimmitu ledo xaadaho, dagate mereero mittimma xaadisate injo kalaqaho yaate. Layinkihu tenne dona gobbate deerrinni reqecci assa investimente addi addi turiste Sidaami qoqqowi widira hala'lite ka'eenti e'awo gede koye la'aahu naamunahooti leellinshayi hee'noommohu. Konne naamuna la'eori eeli geeshsha Sidaamu qoqqowi Sidaamu qarqara dagge ka'eenti daa''attaa woyte Sidaamu qarqarira investimente turiste hala'litawo, ikkonoome halashshawo, ikkonoome lossawo injo kalaqa dandawo yineeti adhineemmohu. Konne dona gobbate deerrinni Itophiyu lamalara reqecci assanke lowo horo uyitawutaati la'a dandiineemmohu. Ninke kawiicho lae kairo daye daa''atara hasi'neemmo. Koye noota investimentete kaayyo amande dangoommota laide gedenaannino daye gobbankera qoqqowinkera investe assaraati hasi'neemmohuna xaa geeshsha umihunni daa''attara hasi'raari layinkihunni tenne dikko injeessitaari koye heedhe towaanyote injo qineessitaari tuur opereeterete travel ejentete yinayiri hakkuri ninke ledo adraasha talawaawwadhayi daggaa gara hasaabbayi dinya'ritayi no. Investimentete widoonni noo manni ledo no maa dagge assitaaro mama daggaaro aye ledo xaaddaaro kaima ikkaare duuchu manni hasaabbayi taje ha'ritayiiti leeltaahu. Togo assine dikko alamete dikkora seekkine egensiisa hoogate alamete dikkora calla ikkikkinni nootanni Itophiyu giddo noowa iddilema afi'ne ka'ne egensiisa hoogatenni wona yaattoti tini xa Sidaamu giddo kororimu noo gede afeehu dino. Tennera wole akkabaabella kullayi Sidaamu giddo tini mite noo gede afeehu dino. Silezi mite egensiisira gattaanke ninke widoonni tini dikko gobbate dikkorano gobba dikkorano egensiisa hasiissa. Egensiisa calla ikkikkinni noonke jirono bade afa hasiissa. Badde afitto gedensaanniiti egensiisiratto. Hattee aana noonke qarru. Xa hattee xa killile ikkinummo gedensaanni dila afi'noommo. Ikkila afilanke techo xa Sidaama ikkine ninke Sidaamu giddo noo jiro egensiisi'nammora dangeemmo. Bire Dewuubi giddo ikkinoommoro ontayina lee beheere giddo afi'neemmoti mitte iddileeti. Togo assine safa assine egensiisi'rateno iddile dinonke. Killile ikkankeno mitte kaayyo maati? Kune kagee bayichi uyineennanke Sidaamu umosi chaale noosi jiro woleno egensiisate iddile noonke daafo xa tenne aggaxaamenni noonke jiro seekkine egensiisira ninke widoonni gattata ikkitaana kageyaa gini tenne iddile afi'nummokkiiti keeshshinoommo. Tennera seekke loosa hasiisaa baalemuyu gibirinnu baalemuyu investimentete baalemuyu hattono ammeraare ninketino arso addere daggaa noota kaayyo investimentete kaayyo ginizzaabe amadde ka'e loosa hasiissa. Tennera ammeraare barra hashsha gobba galte Sidaama soorrinanni ikkiro investimente abbate. Bahilekki demmo looso macca'eota ikkasi leellishate. Sidaamu bahile dagga investimentera macca'ansi Sidaamu giddo nooti turizime umisi loosi'rinno mare tazinaannara kaayyo kalaqqannota seekkine egensiisira hasiissa. Tennera ninke baalemuyi seekke tenne aana loosa hasiissa. Ninke ammeraareno shiima shiima eela woradu geeshsha woyim killilete geeshsha calla assaba ikkikkinni gobbatenni hakkiino sa'ne alametenni maxxana zigijjite assine ka'ne egensiisira gatta. Ninkera ani seekke kayiseemmoti egensiisirate aana qarru noonke. Hakko egensiisira marrajunniiti xaa saate. Marraju heereerooti. Xa'maaheho techo ani bunu kageehu yuummokkiro bunik mageehu no. Kuni xa wonaanku kuleemmo heewo kageehu no yuummokkiro magaa loosiisa yaanno marraju hasiisa. Lemisaale wona abukaado kayisoommo. Sidaamu giddo sette abukaado zirri aleenni no yita. Hiitti batidhaa yee techo xa'miero fushshe bayicho eemmo marraji heeraera hasiisa. Tennera marraju ተደራጀ baala maxxana deerrinni ተዘጋጀ hasiissa. Tini tenne loonsummokkiro Sidaama muli yanna qayyarreemmoti faayya kaayyono taatino. Kowiicho leellinshaari umihunni lowo kaayyo maati mite mite yannara addi addi adawu korkaatino ikko qiniit hoogeenna mare la'eyokki investere woy daa''ataano heedhara dandiitanno. Kowiicho shiimare qamasiinsay woyte hakkoye coommishira kae eela hige daye investe assahuna assawo, daa''atahuna hakko jilbinni daanno. Kayinni wolu ledo qolchansote miinja kalaqi'nanni okkammeeti qolchammeeti. Konni daafira qolchamatto woyte heewisamatto woyte qeelattoreeti leenqisatto ledde leddena hakkoye leenqisse ka'e egennotenni jiro dunte leellishsheeti jiro kalaqatto. Konni daafira woxe dunnikki woxe abbinayiri dinona wolqakki woxekki yannakki invest assite seekkite leellishshe ka'e noohe kaayyonni shiqqite hala'lado kaayyo kalaqirate lowo injo kalaqanno. Konni daafira koye leella horose maati? Daye la''ate kaayyo afi'rinokki mannira leellishshe ka'e qamasiisse hakkoye coommishire daanno gede assate. Daa''ataanono ikko investimente investerootu tenne kaayyo halashshi'ratto togoo gudumaale afi'ratto woyteeti. Mitte iseeti. Layinkita kayinni dagate gedeno leellatto. Wolu ledo leellatto woyte noohe badooshshi ati noottokkiwa ati leelloottokkiwa calli leellehu hee'rara dandaanno. Hakkuyi ledo okkamatto woyte ahaa roori kawaa hee'reenna kawaanni goonfumma yaannore kalaqamattona kompitishiine heewo lowo geya hasiissanno. Noonketi Maganu ellonketi roorinni goolunna goofote konne darga dangoommo. Wolaphote wolaphinummo eega kayinni leella noonke. Leella hasiissanke jilbi leellate massagaanote kayise dagate geeshsha hashsha barra yinummokki loosa hasiissankeri lowori no. Korkaatuno qolchamme ha'noommori lawishshu gedena mitu mitu qarqara la''atto woyte seeda dirrara egensiinsa keeshshinoyiri ledooti teyo egennamma hee'noommo. Konni daafira noonke jiro egensiinseemmo woyte hakkonne qolchine iillate jilbi hasiisanno. Hakkoye qolchate mootimmate deerri calla ikkikki dagate deerri baalunku ambaasaadderootaho. Umonke egensiisate, jironke egensiisate, woganke egensiisate hakko jilbinnino afiraamma addi addi agoshooshe abbate baadono hee'noommori baado baadono hee'noommori qarqaranke egensiinso, woganke egensiinso, Sidaama leellinsho, Sidaamu balaxo ninke badheengo. Annu annunku umosi leellishara dandaareeti haare shiqinohu. Kunni giddo Sidaamu umosi leellishare, xaggesi, budesi, turizimesi leellishare haare shiqinohu. Ani calla ikkikki woloottuno la'inori daa''attinori kawiicho looso qineessitannori ministerete mesriya beetubba no yitaa gari Sidaamu haaru qoqqowi gede ikkikki jawa jirooti haare shiqinohu. Xaphoomu ministerchi kayise wole daa''ataanono lowo geya haa'ne dangoommore lowo geya xagge assidhino. Sidaamu giddo noota budu jiro turizimete jirono lowo geya xagge assidhino. Kunnira haa'ne shinqoommo gari haaru qoqqowi gede ikkikki jawa gede jawaricho minaalbaati deerra worrayiha ikkiro woy umiha layinkiha woy sayikkiha hakkii fafe haraakki gari ikkaa deerriiti haa'ne shinqoyihu. Wole widoonni kayinni mito widoonni amadote duucha qoqqowubba xa lemisaale lawishshaho wirchuwaale manatsire haare dayinohu dino. Ninke qoqqowooti haare dayinohu kunni kunni buna laittoro buna attamoteno abbinoyi umosi buna danuyino abbinoyi saeennano koye ganfeenna agayino mannu. Togo assate umiha baalanka roorre leellinayiti hee'noommohu yaate dandiinanni. Xaphooma Itophiyu lamala tenne horanyitete battalara assinoyiti daganna dagoomu noonsa bude xagge egensiisi'ratenni mimmitu ledo baxille kaajjishi'rate hende qixxeessinoyita ikkaseeti afa dandiinoommo. Tini qixxaawo harunsino leyo barrubbaraati hadhanni keeshshitino. Xaphooma tenne qixxaawonni gobba giddi daa''ataano, dureeyye, ambaasaaddarooti babbaxxeewo sinna la'annaati la'nanni hee'noommohuna kunino haammata tiro afi'rinoho. Sidaami gede noota la'nummoro xa Sidaami gede haammata kalaqamuyitino xaggete donna noonke. Koye daa''atino manni ga'a Sidaama la''ate hasatto noonsataati la'noommohuna tenne hasatto leellishate kaimi maati yinummo ikkiha ikkiro koye abbinoyi donna la'a huwata hegersa ikkitino daafira haadhe daggawo injono haammata ikkitino gedeeti la'nanni hee'noommohuna Itophiyu lamala xaphooma Sidaami gede la'ni ikkiha ikkiro Sidaamu gobbate deerrinni gotti yee leellawo Sidaamimma leellishawo babbaxxinoricho haa'ne shinqoyi Itophiyu lamala ikkitinotaati la'noommohu yaate. Mitte injo koye dangeenna leeltaati wolaphinoommoti leeltaahu koye dayittoro leelta. Mitte injo umokki dandiite aterano darga huneenna baandiirakki sunteenna ani dagate yite wole dagoomi ledo atino hettisante mayimmakki egensiisira dandaa ise umise injote, mitte injote. Darga afi'rootto bare afi'ra battala afi'ra mitte injooti adhe ani. Mayiraati tee kayiseemmohu albaa ledonke hee'noommo roduuwa la''ate kaayyo afi'noommona la'noommori no. Sidaama bashsho affinokki daga kawira daate maanohu Sidaama mitu su'masi nafa afinokkihu no. Hatteera kayinni tonne qoqqowooti, lame quchumu gashshooteeti. Hakkuyi giddo Sidaamu mittoho. Hattee giddo kayi Sidaamu isi ayeti? Amuraatisi hiittooho? Wogasi hiittoote? Dhaggesi hiittoote? Noosi dhuki maati yaannoricho Qoonnaaweyo garinni qoonnicha qoonnicha ikkeyo gari la"ate kaayyo afidhino yaate. Tini injote yine adha dandiinanni. Hakkii sa'niro kayinni Sidaami qooxeessira noota bifa seekkirate, su'ma seekkirate, sada seekkirate noose injo jawate. Hattee qooxeessa la"a dandiitanno koye. Mayira taaga sharrote yannara Sidaami giddo noorichi Sidaama duuchu gari kayinsoyi Hawaasi qooxeessira Sidaami qooxeessira nooricho duuchu gari kayinsoyina hattee qoqqowinke bifa koye abbite leellishatto woyte noose injo dhaabbate teneeti adhinayihu tini injote ninkera lowo injooti. Hakkii sa'niro kayinni aante noo yannara leyo barrira tini pirogiraame hala'laduyti hadhaahu babbaxxitewo bissa dagge towaattawo towaattaati umise pirogiraamma fultewoti nooha ikkase bikki jajjabbu investe assa hasidhaari no Sidaami qooxeessa noorichi maati yaannore jironkenna dhukanke la''ate injo kalaqaa yeeti adheemmohu. Tenne babbaxxino miidirano ikko tini fultayi fultayi hadhaa daafira ninkera injote yitaati mittu gari la'nayite. Hakkuyi gobbaanni kayinni xaphoomu ministerichi ninketa towaati woyteno noo filiqqishshuno dancha filiqqishsha ikkinotaati. Kuni qoqqowi galo galo qoqqowo lawaa galo galo qoqqowo lawaa qixxaawo'ne hattoote filiqqishshu nooti Sidaama lawishshaho Sidaamu qeexaali yaw manna guluphisiisaha ikkinota maassi'nanni budi amuraatu hatti gobbate massagaanchu massagaano deerri afamase hee'rinayitera isooti ofollanna la'noommo koye injote mitto garaati budekkiiti budekki wolu manniwa afameenna togo ikkinayi yinanna rosichu nootaati leellishahu hakkii sa'niro kayinni Sidaamu buni bunu turizimeeti yineemmoti mitte injote Sidaamu buni qalbe adha kuriuu shaafeetanke mittee gutu amandayti tenne tenne su'minoyeta tenne jaaloomu woy baxillu gudumaaleeti yine su'minoyetera ledo darawaareeti ninkewa noorichi shaafeetankeno la'niro gutuyita ikkiteota leellishaarichi nooha ikkase bikki ninkera lowo injo haare daanno togoolla ikkinayiti egensiisi'nayi togo dange goowa gottine haxo gottine tuuta abbine ku'linayi ku'linayi ha'nayi ikkase bikki lowo injonna kaayya haare daanno yitawo hedooti anera nooehuna jawa tiro afi'rino yee adheemmo. Sidaamu adhe shiqinore towaanyo assitino dureeyye babbaxxitino gobba ambaasaaddarooti la'inorinni lowontanni hagiidhitino. Sidaama towaatatenna qooxeessaho mare loosate hasattonsano dimaaxxino. I'm really impressed with everything and the way everything is displayed and the people are Laoommarinni lowo geeshsha hagiidhoommo. Kowiicho shiqinorinnino mannu xawisinonkerino addintanni danchaho. La''attonte gede Sidaamunniha fooxa uddi'roommo. Baattote ofollano laoommo. La''ate lowo geeshsha hasi'reemmahura aantete mixo'yano iseeti. Visit a place like that, the scarf, and I see the landscapes in Sidama. I've never been there, and now I really want to go. That's my next place to visit, definitely. I need to plan to go there and visit Sidama. In fact, like, no, I'm from basically from the southern part of India, and I see a lot of similarities between Ani dawummohu Hindete gobbanni wodiidi qooxeessinniiti. Kowiicho Hindete gobbaranna Sidaama noore mimmito lawannore laoommo. Lawishshu gede mittore kayisummoro, godo'linanni godo'le saddeeqa lawannori ninke gobbarano nooreeti. Wolu babbaxxino uduunnino hattonni ninke gobbara noore hegersoommo. Konninnino Itophiyahonna Hindete kaajjino xaadooshshi noota huwatoommo. Mitto daddalu mancho ikka'yanni Sidaami qooxeessira loosate hasatto nooe. Konnirano Hawaasa muli yanna giddo towaatate hasatto nooe. Baxxinohunni gibrinnu loossa giddo bunu aana loosatenni laalcho kalqete dikkora sowa hasi'reemmo. Konnirano Sidaamira muli yanna giddo daaete dayemmo. Coffee and other products wherein we can produce, we can process it and we can export to other parts of the world so that we can earn forex in terms of US dollars to our country, which we are seriously interested, and your team is very helpful. We will be visiting Sidama region very soon. Itophiyu lamalara aju akkali towaanyo assitanno jajjabba ministerranni kayise babbaxxitino gobba ambaasaaddarooti geeshsha Sidaamu buni siina adhate yanna aannokkihu dino. Lamala gooffa geeshsha yaa dandiisiisanno garinni mannu millimmo hakko qooxeessinni baxxite degentino. Lamala gooffa geeshsha yaa dandiisiisanno garinni mannu millimmonna kachaacho qooxeessaho baxxitukkinni barru goofino. Sidaamu Itophiyu lamalara shiqino bunu hajo Hala'ladonna batinyu manni qalbeeffachishote yaa dandiinanni. Haammatu manni buna ofolle agannaati la'noommohuna. We are coming for investor, you know, they say it's investor it's exhibition. We are from French Business Association. Ninke dangoommohu French Business Associated yinanni uurrinshanniiti. Sidaamu bunaati anganni hee'noommohu. Halaale coyi'rate lowo geeshsha xuma bunaati. Gobbate giddo albiidi deerriho. La''attonte gede Sidaama afate buuxo assanni noommo. Haaro qoqqowo ikkinotano afoommo. Roorenka kayinni bununni anfoommo. Hee'noommohu Itophiyu lamala yine wodaajinnete addababayete qixxeessinoonni qixxaawo aanaati. Babbaxxitewo qixxaawo ki'newa iillinshanni hee'noommo yaate. Koye Sidaamu adhe shiqino hajubba giddo mittu bunaho. Buna babbaxxewo manni agayi no nanku. Qalbeeffachishawo gari batinyu manni wodana hidhino yaa dandiinanni. Gobba giddiidi kayise addi addi manni daye agannaati la'noommohuna buna shiqisheemmeri giddo buna haare dayinohu giddo macciishshammensa xa'meemmo buna angayitti hasaambeemmona egennamu manni balanxe. Su'ma'ya Anaaniya Geetaachote yinanni. Danchaho. Itophiyu lamalara haammatu manni daye towaatayi no agayi no giddo bunu mittohona hiittoonni afidhini togoori xaada yite didina gibbete? Togoori xaada yine didangoommo. Sidaamu kalaqamisinni balchoomasi yitine woy budesi yitine anfayihu giddo mittu wosincho adhatena tonnenti killile umose umise mayimma leellishshara budesenna donase leellishshara daggaari giddo mittu mayimmate. Sidaamu mayimma giddo mitte kayinni wosincho daa bushshu yee adhate. Daae bushshu Sidaamu dafuunni calla yaannino itisay hayikkisay yaanno, buna gafay yaanno. Wosincho adhinanni amanyooti giddo mittu buna gafate. Buna ganfoyi wosinchooti wosinchimma adhoyina waasete ado qaamihunni aleenni buna ganfoyi wosinchootina mayimmanke gudise leellishate buninke deerra buninke nyammo wosincho daae bushshu yine adhine wosincho assine hagiirsiinse harisi'neemmo amanyooti mitto ikkino daafira hattee wodanu giddo worre la'ne dangoommo. Danchaho, batinye wosina wodanko adhine heedhinoyi. Yanna dino yinanni manni giddo mitto ikkitino. Anino lae noommo, batinye yanna hatto agayi noommo bunana. Mannu yaannota mannu macciishshamme kulinkenneti hakka qolte. Maya Qiddist Ambaye yinannie. Woganna Turizimete Ispoortete Biiro Turizimete ogeetteeti. La'ininte gede yawu mannuno daa''atayi no. Budenkenna balchoomankeno la'ayi no. Hattono budinke giddo daa''antara dangayihu bunankeetina bunanke lae calla diagureyo agayi no. Ageno coommillesi kulayi noonke lowo geeshshana. Lowo geya ninkerano tashshi yinonke. Daa''attaarino agge qamasse adhaarino lowonta tashshi yinonsa gedeeti la'nayi. Ateneeto kultenke wonanku koye mannu millimmo macciishshammenni noore kulinke. Su'mi'ya Anafe Su'ma'ya Dikkito Pheexiroosi yinannie. Dawommohu Sidaamu qoqqowinni woganna turizimete turizimete ogeetteeti. Yininte gede la'ininte gede lowo gobba dagginoti faranje dagge maala'litayi aggayiiti la'ayi noohu. Kayi Sidaamaho bunaho yineemmohu eote miinju giddo umiha ikkinotaati anfeemmohu. Ninke xa koye reqeccote shiqinshi'noommona bunu turizime yineenna umose dandiitinoti no. Xa lawishshaho woraddate addi addi basera buna gafe meentu gati xinqe hakkii xeise hakkii udule faranje gobba marte la'aa gedeeti assinanni leellinshoyihu. Xa lawishshaho niro umosi lowo manni shiqeyo giddo ninke Sidaamu bunaati roore baraarsha afi'rinohu. Konni daafi Sidaamu budirano egennaminohu mittu manni buna agge yinanni woyte buna calla dikkino. Badhee woliri noota afa hasiissaanke. Buna yineemmo woyte sagale shiqinsheemmo. Konni garinni lowore ninke xawisaanketaati noonke. Albillichono hedo noonke bunu turizime taatenni lowo garinni egensiinse ka'ne gobba daa''atto goshooshatenni lowo miinja abbateeti hedo noonkehu. Bayira miinja eessaanketaati Sidaamaho xawisaahu yaate. Bunu yaa badhiidi duguggurooti yeemmo ani Sidaamaho. Konni daafi loworeeti la'nanni hee'noommohu. Danchaho aradda harunsaanonke wonanku kayinsanna macciishshininte gede Sidaamu buna angayi qarqaraati hee'noommohu wona hanafote yuummonte gede tenne Itophiyu lamala giddo batinyu manna qalbeeffachishino haja giddo mitte Sidaamu bunaati. Xaphoomu ministere kayise haammatu manni daa''atayi hatto lae agayi noona mite mite haja kayinni angayi hasaambiro dancha lawaaena kageeshshi horo kageeshshi manna kageeshshi qalbe goshoosha dandii geeshsha Sidaamu bunira aantete togoo lamalano ikkita dandiitanno. Gobbate deerri babbaxxino hajubba assinanniwa ma gari loosa hasiissanno yitine heddinanni? Xa shiima gearro ikkino daafira buna moola adhine dangoommo hayishshinoyi buna koye alba la'nayiha waajjo bunana meskereminna xiqimte akkawaawe ikkoommero kayinni luu'lo buna duumo abbine Koyenni luxumbe angate luxumbe uullano daaha umise bunu nyammo huntaate woyi bunu deerra huntaate giddo mittetena angate luxumbe koye mooshshine koye xoxxiissine koye udulle faranjootu ofolte la'anna hakkoye qolle ganfe hayikkinse nyammosi hanafotenni jeefote geeshsha. Tini pirogiraame no killile giddo qoqqowi giddo Yirgaalamete akkawaawe hanaafaho yinanniwa no bunu hanafo jeefote geeshsha yitaa harinsho loonsayite pirogiraame asgobinyete maabarinnina dagankeno hatte affe hakko gari loossa eo afidhanni heedhanna kuyi albaanni kayi hakko garinni assangummorono konni gedenaanni bunu leote yanna ikkeenna leo abbine xa moola abbinoomona leo abbine isoye luxumbe isoye qenqe hakkoye xoxxiissine leellinsheemmo deedhaa yaate. Xaano galateemmo. Wonanku insano kayisayino danchu garina ka'ayino hedo danchu gari. Kayinnilla ane widoo xaano halcheemmahunna hasireemmohu xa leellinshoommo deerri calla ikka dinosi bunu. Mikniyaatum bunaho noo tikurete gobbaanni ikko koye Itophiyu deerrino lowo geya Sidaamu buni banxayiho. Umisiti xaaimo umise teeste umisiti nooho. Kayinnilla hajo la'ansa bisa konni sayisse buna Sidaamuha egensiisa noonsa yeemmo. Mikniyaatum miidiyano ikko mangistete widiidi hajo la'ansa bisa seekkite ko bunu daafira egensiisa noonsa buna konne xa noo deerri aleenni sae konne alee egennama noosi yitaati ane widoo hedo noohu. Sidaamu buni konni gari manna goshoosha dandii geeshsha roore illacha tunge aantete ma gari loosa hasiissanno yite hedatto? Yaw xa mangiste kalaqqeyo kaayyo lowo faashooti afi'noommo. Faasho afi'nummo gedensaanni egensiisatenni daa''ataano goshoosha hasiissanke. Yaano bunu gurumaaccehunni kae leote geeshsha xa lawishshaho Woxawaajje maaju jammare bunu gurumucca jammara daafo egensiisate looso loosa hasiissanke. Pirogiraame amande ninke xa qoqqowu Sidaamu amande shinqummo geeshsha egensiisa hasiissanke. Ayeno hatto yiikkinni basho woy loosi'raakki manni loosi'raa gede tenne buicho leellinsha kaajjishe loosa hasiissaanketaati. Miteekke jeefote no bunu hajo gobbaanni kayiseemmo wona umonte gede Itophiyu lamala giddooti hee'noommona deerrase agadhewore Sidaamu qoqqowi noore shiqo la'nanni noommona kuni Sidaama xawisate widoonni noose rore mito mitore kayisinkena. Tennera kayiseemmahu xaa geya hasaamboommohu bunu daafira callaatina Sidaamu mayimmasi xawisate tenne Itophiyu lamalara woy Itophiyu lamala yine qixxeessinoonni pirogiraamera xaphoomunni shiqinori giddo mittu ninkera bade shiqishi'noommohu shaafeeta qansoyi. Koye shaafeetano bero xeqilayi ministerichu dayeti koye ofolle bunu pirogiraame aanano ofolle buna xorshineenna ayirrinyunni hawarriyona yee ofolle fooliishshire hakkii sae shaafeeta isira qansoyi hageerru maassi'reenna shaafeeta koye qammase hariyo waasa. Shaafeetu ninkera mayimmanke giddo wona xawinsummo buni giddo mitto. Shaafeetu yaa waasaho, waasu ninkera budunni afameho, shaafeetu mayimmankeeti. Shaafeetu mannu ayikenesi woyinim ikkeyo umosi xawisaare leellishiri wote ninke shaafeeta adhineeti shinqeemmohu. Kuyi gedenaanni no dancha amanyooti giddo ayirradu wosinira shiqishi'nayite shaafeeta. Ayirrado wosincho gobbate xaphoomu gashshoote gashshaancho ikkehura Dokter Abiy Ahimedihura shaafeeta qanseenna shaafeeta qammase Sidaama ayirrinyunni galaxxeemmo yee mayimma Sidaamuyita hagiirsiisseennasi haaro qoqqowo dikkino Sidaamu yaa noo qoqqowa giddo umiho yee adheemmoho ki'nenni naaxxeemmo kuyi gedenirano woyyinori daanno ki'newi kawii sa'nori daanno yee ki'ne aana lowo hexxo nooe Sidaamu daga aana lowo hexxo nooe yeeti. Sase ofollino tenne pirogiraame aana Dokter Abiy. Umiha gobba daye geerru maassi'rasira ofollino bude afe, layinkiha daye buna agara koye ninkewa ofollino, sayikkiha shaafeeta adhe qammase ofolle harino. Tini yaa gobbate gashshaanchi Dokter Abiy Ahimedihu aana noote dancho lao Sidaamu aananna Sidaamu isi aanano noosi ayirrinye isino qole Sidaamoho noosi ayirrinye xawisa hassinota shaafeeta adhine shinqoommo. Dibero callaatina shaafeeta adhine dangoommoti mittella Dokter Abiyyira shiqishi'noommona layinkita tewo daanno wosinira fa'ninoommo. Baara widii dayinohuno gobbate ministeerooti, ambaasaadderootu hattono jajjabba ayirraddu manni waajjuullunna koliddu dagge tewona hattee shaafeetanke qammasse buna mullicho dishiqishi'noommo. Shaafeetano ledo nooha, ge'eo adono ledo nooha, bununo aantete nooha sasenka dana aantete shiqishi'noommo. Hatteeti Danchaho. Ate widoonna Itophiyu lamala Sidaamu garinni Sidaama egensiisate widoo noose xokanna laooshshekki kayisinkenni. Itophiyu lamala lainohunni ninke qoqqowo ikkanke deerri umonke adhino umonke egensiinsammora daate tini uminketena dangoommohu kayi Bude adhineeti uminke bude adhine dangoommo. Qeexaalu no, sagale inteemmo uduunnichi no, bareedu uddira uddano no. Dibuna callaho wonanku la'nayi hee'noommo. Ki'neno daa''attinayi heedhinoyi duuchu manni daa''atayi noona ninkera xa kalaqantinoti injo lowote. Korkaatuno umonke uminke gari egensiisi'rate bashsho hee'noommo deerri sa'ne umonke dandiine tonnikki qoqqowo ikkanke budenke, balchoomanke, turizimenkenna hattono bunanke babbaxxitewo jiro egensiisate dancha injiitewo yannaati tinina tenne afi'noommo injiitewonke yannanni Itophiyu lamala ayirrinsummohunni aleenni konni albira umonke egensiinseemmo yitaati ane widoo hedo nooe. Itophiyu lamala daafira ate laooshshenna Sidaamu addi shiqiwore xaphite hedo kayisinkena. Itophiyu lamala yaa mitte biheere mitte daga wolete egennantaraati kalanqoyi hayyooti. Xa koye dange loworeeti la'noommohu. Ninkewa nookkiha wolewa daa''antayi hee'noommo. Insano ninkewa dagge maala'litanno. Albillitteno togo egennamateno heewisamateno albillichono jawaate harate lowo geya kaa'litinonke yaate. Ninke qoqqowo ikkankenni haaro qoqqowooti. Hakkeeshsha dijawaate kayi la'nayi garinni wolunni roorreeti leellinoommohu. Konninni naaxxa hasiissaanke. Hakkii sa'ne gashshooteno galata hasiissaa. Kayinnilla albillicho tenne kaayyo horonsi'ne yanna yannate gateonkereno biddi assi'nanni roorre luphine loosa hasiissaanke taati nooe. Hara darunsaanonke Itophiyu lamalara Sidaamu qoqqowi adhe shiqino hajubba giddo mitte bunaho. Bunu kuni haammatu manni haammata manna qalbeeffachishino. Konni kainohunnino koye bunu qooxeessira ikkitanno millimmo lainohunni ninkeno kageeshshi keeshsho assa banxummo. Harunsininte gede bunu amanyooti ledo amadaminohunni batinye gobbayidi daggino wosinna no, hattono gobbate giddiidi manni no. Agannaati la'nanni hee'noommo, wonanka fooliishsho nookki garinni manna koyisinannaati la'noommohuna miteekke Sidaamu buni manna kageeshsha qalbeeffachisha dandiiro aantete wona kayinsayi agurrinte gede buna hanafosi kayse jeefosi noo harinsho geeshsha abbine leellinshikkiha ikkiro batinyere Sidaamu qoqqowi giddo Sidaamu turizimera ikkinoricho ledara dandaannona harancho yannanni ninkeno bunu amanyoote lawinohunni kageeshshite qixxeessinummo'ne.